Estamos ya en modo programación de la Honda Pilot. El cliente sí aprobó la reprogramación de la SM. Estamos con el mantenedor, llave en ignición, el pass-through device. Estoy utilizando el BCM2, que ya me pasó la primera fase de la programación. Ya estuvo aquí la primera fase. Dice que apague la llave. Apago la llave por 60 segundos. Otra vez. Solo la encendí otra vez. Mira, la apagué y la encendí. Y dice que el módulo ya fue completado la programación. Successfully. Está completo. Updated program. Ahí me da el previous ID y el nuevo ID. Miren, estaba en las terminaciones. Nomás fijémonos en los últimos números. El M010 y el M040 es la nueva. Ok, excelente. Rápido y fácil, miren. Muy pronto estaremos dando una clase, impartiendo una clase de programación, reprogramación y adaptación de módulos con un colega allí que estamos preparando esa clase. La vamos a anunciar ahí en mi canal. Hasta pronto.